Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, parseria ho UNICEF, fasilita formasaun ba jornalista sira kona-ba mudansa klimátika no étika reportajen ba asuntu labarik no feto. Formasaun ne'e rasik realiza iha salaun JL Villa Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 3 fulan Dezembru, tinan 2024. Diretór Jerál SECOMS, Florindo da Costa, konsidera formasaun ida-ne'e importante tebes ba jornalista sira, hodi aumenta koñesimentu liután, nune'e bele halo reportajen ne'ebé kualidade liután ba asuntu labarik ho feto, no mós ba asuntu mudansa klimátika. Asuntu ne'ebé ita trata ne'e importante tebes, ha'u haree ba señór diretór nia servisu de workshop ida, formasaun ida ba média sira ne'e. Ne'ebé tebes loos ita presiza, ita iha kontestu ida ne'ebé maka ita aprende barak hela ne'ebé ita kompara ho ema rai sosiál, ita seidauk bele ne'ebé eventu sira hanesan ne'e importante tebes para bele imi, ita-nia média sira bele hetan tan koñesimentu ba tan kualidade reportajen iha ita-nia rai. Reportajen ba labarik sira, kan? Hanesan ohin ha'u ko'alia Konsellu Seguransa kona-ba, tau ba protesaun ba labarik sira, maibé ba mós direitu ba labarik sira. Para barak ne'ebé ita iha realidade, ita hasoru hela iha dalan sira-ne'e. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa Otto Leote afirma importánsia formasaun ne'e ba média, oinsá mak bele habara konteúdu kona-ba labarik ho feto nia direitu, aleinde ne'e, jornalista mós tenke iha koñesimentu di'ak, oinsá mak halo reportajen ba asuntu ba labarik. Tanba tuir ninia observasaun, dala barak asuntu labarik sai husi konsentrasaun kobertura média nian, nune'e jornalista barak ladún iha koñesimentu kona-ba direitu báziku labarik nian. Rádiu komunidade sira, ida-ne'e kuaze mai diretór sira, imi kuaze ita bele dehan katak besik loos ho asuntu ida-ne'e. Maibé imi tenke distribui mós ba ita-boot sira-nia staff sira-nia. Tanba ha'u komprende ita-boot sira-nia servisu-na'in sira la'ós permanente, balu bele fulan tolu depois muda tiha ona, balu fulan neen muda tiha ona, ita-boot sira sempre muda ema. Entaun, matéria sira hanesan ne'e, ita-boot sira presiza investe di'ak ba staff sira ne'ebé mak karik foin ba, hamutuk foin. Ba jornál ho televizaun sira, ka rádiu privadu sira seluk, la'ós rádiu komunidade. Ita-boot sira mós tenke tau atensaun ba matéria ida-ne'e, matéria labarik no matéria feto. Isu labarik, isu feto, isu globál. Tanba ne'e mak UNICEF sempre konsistente iha Timor-Leste. Sempre dezenvolve parseria ho instituisaun sira hotu-hotu atu lori isu labarik ho isu feto sai isu ida kulturál iha média no mós iha ema hotu-hotu nia moris, inklui ita-nia nasaun. Reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Patrícia Di Giovanni, rekoñese papél média importante tebes hodi halo reportajen kona-ba injustisa hasoru labarik sira, hasa'e konsiénsia públiku kona-ba kestaun hirak ne'ebé afeta ba labarik sira. No enkoraja esforsu sériu hodi alkansa mudansa pozitivu reál iha labarik sira-nia moris. The media is also credited for promoting opportunities for children's voices to be heard and taken seriously. These efforts by media help to push stakeholders to fulfil their obligations to children. It is for that reason that UNICEF continues to work with the media to amplify some of our support to the government of Timor-Leste, including our contributions to emergencies such as COVID-19 and the flood. This is a relationship we have had even before Timor-Leste gained its independence in 2002. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.